Duhdawtmi rual le pi nan zate in cibai ka lo buk. A hmaisa in kan Chin mipi hnenah thusim fiangtu le thurel fiangtu pakhat ka nei in ka thei aw i, a liamcia thu hi simsal rero hi ṭul ka ti lo nain, hmuhsuam awknak le nautat awknak phun zakip hi ka tuar tam zozai tuk ve i, hmun tin ram tin ah ka hmin cu tarlang in a si thei bik le diriam thei bik in camsiat a si ti cu tlang theih a si. Cu lawng duh tawk loin ka zuk khal online hmun tinkim, tlang tinkim ah an tar i, a si thei bik in diriam zetin camsiat i bawhthlek hi cilphui sualsam a si ti cu tlang theih a si. Minung kan si ve i, riah si thei, thinna thei kan si. Hi vek i hmuhsuam awk rero hi a tuartu ka hrangah ka thinna tuk ve. Curuangah kan Chin mipi hnenah thil umdan thudik, thuhmaan hi simfiang a ṭul in ka thei. Tuihlan ah khan kan unau CNF pawl khan le an lamṭang an supporter pawl khan CNF party cu Chin mipi in pomtlak khal an ruat lo i, Chin mipi aiawh ti i saltlak khal an si lo. Mara unau pawl khal in Thlantlang peng le Halkha peng aiawh hmanah an pom lomi a si tiah ca na ngan in na sim tiah in ti. Himi thu ah minung 40 leng loin ka inbox ah ca in kuat i, in hring in in hro i, ṭongkam zum le ṭongkam hriam phunkim in in deng. Si e, an thu si. Himi ca hi ka nganmi si ko. Ka kutzung ka nganmi himi cafang hi, cafang pakhat hman hi ti danglam ka tum lo. Ka ṭongkam ka simmi ṭongkam kam kha khal rem danglam ka tum lo. CNF hi Chin mipi in an pom maw pom lo, Chin mipi aiawh an ret maw ret lo ti cu kei Khuang Lian Sum ih ca nganmi le thusimmi hi thuṭhennak tuahtu si lo. Thuṭhennak tuahtu cu Chin mipi a si. Chin mipi thinlung a si. Mi hi an fim duh a si ahcun CNA pawl in ziangvek policy an fehpi, Chin miphun le ram hrangah ziangvek in hna an ṭuan, pengkhat le pengkhat, tlangkhat le tlangkhat hrangah ziangvek in thinlung an nei i ziangvek policy an fehpi ti hi Chin mipi hin an thei fiang tuk, an hmu fiang thiam tuk. Curuangah himi hi an thinheng ding a si ahcun anmah pom lotu Chin mipi pawl kha va salhsuah mai hai seh. Anmah duh lotu le pom lotu, Thlantlang peng le Halkha peng mipi aiawh hman pom lotu Mara unau pawl kha va salhsuah mai hai seh. Kei parah thinheng ding um lo. Kan duh bikmi cu Chin miphun le ram a dam ding. Chin ram le miphun kan duhdaw cio. Kan miphun le kan ram hrang hna kan ṭuan cio. Kan ṭuan dan le kan duh dan cu bang aw lo ding. Himi ah CNF party hotu pawl in an duh lo zawng ca ka nganmi le an duh lo zawng ka simmi a um a si ahcun i ra hmu aw hai seh uhla, i ra tong aw hai seh uhla, na ca nganmi himi hi kan duh lo, na thusimmi himi kan duh lo, tiah fiangten hmaiton in pacang le pacang cu i ra sim hai seh uh. Rem awk ṭulmi um a si cun ka rem a thiam tuk. Zohfiang awk ṭulmi um a si cun ka zohfiang ngam tuk. Keimah mi ra tong duh si lo. Keimah mi ra hmu duh si lo. Hmuhsuamnak phun zakip i ka hmin le ka zuk a si thei bik i camsia i diriam zet i sualsam le cilphui bawhthlek men hin kan Chin miphun le ram hrangah thil ṭha a suahpi ka zum lo. Chin mipi in in theihpi dingah ka duhmi cu an duh lo zawng, an huat zawng, ka tuahmi um a si le ka simmi um a si ahcun thil ṭha an duh ahcun i ra tong hai seh uh, ka hmuak hai, i ra hmu hai seh uh, ka hmuak hai si, ka thinlung sangka ka ong. Tuihlan khalah an ralbawi Colonel Solomon Canada a ra i anih hi ka rualpi ṭha zet a si i Kachin ram KIA hnen khalah ralthiamnak training kan va kai tlang i ralthiamnak kan va zir i training kan ṭheh ihsin training instructor kan zir leh sal i kan zir tlang sal i training instructor khal kan ṭheh tlang. Ralkap tam zet a thawng tel in ralthiamnak kan zirh suak tlang i kan headquarter kan ṭhana chuk Bangladesh tiang um tlang vivo kan si, duhdaw zet kan si. Canada ah a ra i ton i duh thu voi hnih a run dil, run sut. A voi hnihnak ah kan hotu pawl in tonawknak caan ṭha rem in ruatsak i, i ra tong seh, tiah ka ti i rung tong. Amah le keimah kan rualpi ṭhatawknak cu kan ret ṭha i pacang le pacang cu hmaiton ah kan duhmi kan sim aw. CNF pawl in kan Chin mipi thin an tinatnak pawl le kan Chin mipi pawl CNA par ih an lungawi lonak pawl, CNF in an tuah ding kan duh lomi pawl fiang zetin hmaiton ah ka rak sim. A lung ding maw lung lo ding cu amah thu si ka thei lo. Curuangah tuihsun ni khalah hmaiton ih thuṭha thudik rel an duh cun i ra tong hai seh. CNF hotu pawl hin ti hi ka hmuak in ka sawm, ka thinlung sangka kong ti kha Chin mipi in in theihpi dingah ka duh. A pahnihnak ah Chinland Council thu. Chinland Council hi CNF pawl in kan Chin mipi thin an tinatnak le an ṭahternak, an hmuhsuamnak pawl, CNF par ih Chin mipi an thinnak le an ninghannak pawl an hmaiphiah fai tumnak ah CNF pawl in Chinland Council an dinmi si tiah ca na ngan in ti. Si e, ka ngan ko. Hi thil dik si. Hi ka hmuh dan a si ih tui ka dinnak ka stand khal a si. Chin mipi in kan theih ding ka duhmi cu CNF pawl in kan Chin mipi thin an tinatnak, peng dang le tlang dang mi pawl an thleidan ih an hmuhsuam ih an hrem ih an vuak ih an velh ih an thahnak, an thisen luang le CNF pawl par ih ningna le riahsia thinna mitthli tla kan Chin mipi mitthli hi Chinland Council hin a hrufai thei lo ding. Chinland Council cu kan Chin miphun le ram ukawknak danpi tuahtu ding cozah si. Constitution draft-tu ding cozah si. Curuangah kan Chin miphun le ram ukawknak ding danpi constitution tuahtu dingah cun kan Chin mipi in kan aiawh ih kan hriltlinmi minung an si ṭul. Leilung tlun ram tinkim khui ram khalah an rampi ukawknak ding danpi constitution cu a ram mipi in an aiawh ih thuneitu ding an hriltlinmi minung parliament in a tuah dingmi si, a tuah si. Leilung tlunah communist khal ram tampi um, democracy khal ram tampi um, ram khat le ram khat communist khal an ukawk dan a bang lo. Democracy ram khalah ram khat le ram khat an ukawk dan a bang lo. Ziang ram khalah an rampi ukawknak ding constitution cu a ram mipi ih duh dan in, a ram mipi in an aiawh ih an hriltlinmi, thuneitu ding ih an hriltlinmi parliament in a tuah ih, cumi pawl in constitution le an kaihhruai ang dang administration pawl kha system dangdang um thluh khami in an tuah a si. Cui parliament cun ziang ram khal hi vek le mi dan thiammi lawmaker pawl kha a tuahter ih, lawmaker pawl in an rampi ukawknak ding le hruaiawknak ding constitution cu fiang zetin an draft ih an tuah ih an ṭheh tikah parliament ah an submit. Cucu parliament in a rak zoh ih pomtlak ih a hmuh a si a pom. Cumi hnuah, a pom hnuah rampi pakhat ih thuneihnak sang bik neitu Supreme Court in a nemhnget leh. Cumi hnuah rampi ukawknak ding danpi a sang bikmi constitution cu hman theih lawng a si. Cuvekin kan Chin ram khalah federal state kan ngah a si khale, federal timi ah phunphun um. Ziangvek federal kan ngah a si khale, cui kan ngahmi federal state thawi a kai awmi, a mil awmi constitution danpi ukawknak le administration pawl cu Chin mipi in kan aiawh ih kan hriltlinmi Legislative Assembly in a tuah dingmi si. Tuihsun ni ah CNF pawl in Chinland Council an run din ih, cozah run din ih, kan ram, kan Chin mipi le ram hruai awknak ding, uk awknak ding constitution draft an tum. CNF zo si kan Chin miphun le ram hrang ih danpi tuah ding zo si hril thleng, zohman in kan hril thleng lo. Zo si CNF cu kan rampi le miphun, Chin miphun le ram hruai awknak ding constitution draft ding in thuneihnak pe, zohman in kan pe lo, kan pe dah lo ding. Chin mipi hi CNF hnuai kan um lo, kan um dah fawn lo ding. Mifim ka si lo, mithiam ka si lo, milian le miṭha khal ka si lo, mi tlawmte ka si. Asinain mi in ziangtlukin ca an siar tam, ziangtlukin thil an zingzoi, ziangtlukin thil an thei kau ti hi kan thei awk ṭul ve. CNF in an mai kut hnuai council nei, cozah nei, dan tuah an duh a si le, anmah le an thuneihnak, an khua le an ram le an veng ah va tuah hai seh. Chinland Council ti loin Cawbuk Veng Council ta ti mai hai seh. Cawbuk Veng ah zohman thu kan va neih pit ban lo. Curuangah hiti vek i Chin mipi tham lo tuk i Chinland Council kan din ding, cozah kan din ding i Chin mi kan uk ding ti hi Chin mipi in hmuhsuamnak si. In uk dah lo ding. Thuneihnak kan pe dah lo ding. Chin mipi in hi kan theih fiang ṭul. CNF pawl i Chinland Council timi an tuahmi hi kan pom dah lo ding. A pathumnak ah CNA pawl in tui ralkap cozah ding lai State Administration Council hi a thukten an ṭuanpi tiah ca na ngan in na puh tiah in ti. Himi khal ka ngan ko. Asinain ka puh si lo. Chin mipi i hmuh dan le ngaih dan kha ka nganmi sawn a si. Kum 2010 ah khan CNF pawl in an do rero laimi ralkap National Ceasefire Agreement, NCA, kha an senpi si kha tlang theih si. Khami ah tlangparmi ralthuam kai group dang pawl khan a tam sawn in le a cak pawl in an senpit lo. Cutikah CNF in an senpit tikah ralthuam kai group dang pawl khan CNF pawl kha an zum nawn lo i, cibaitu khal an tong nawn lo i, zanriah i sawmtu khal an tong nawn lo si kha. Si e, anmah an thu si kha cu. Anmah le an party policy an feh duh dannak, an feh duhnak a si ahcun zohman in kan soisel thei lo, kan soisel fawn lo. A ṭha. Kum 2021 ah Min Aung Hlaing le a ho pawl in cozahnak an run la i, cutikah khami vete in National Unity Government, NUG, a rung ding i, tlangparmi ralthuam kai political party pawl in hi NUG hin ziangvek policy a fehpit ding, tlangparmi pawl hrangah thil ṭha maw, thil sia maw, ziangvek dinhmun ah in ṭhenpit ding, ziangtin in uk ding tum timi ralring zet le fimkhur zet i an zoh lai ah CNF pawl cun hnaṭuan tlangpit dingin agreement an senpi lala si kha. Si e, an ṭuan tlang thei cun a ṭha. An senpi cu ṭha e, anmah thu si. Asinain cumi laifangah Chin mipi in tuisun ni i an hmuh dan le an thusuhnak tum bik cu le an ruah dan tum bik cu CNF pawl hin NUG ṭuanpit thotho si in khatlamah, khatlamah tui ralkap cozah lai State Administration Council ralkap ding lai hi, cozah ding lai hi, himi sungah Henry Van Thio le Doctor Hmuh Thang hi hnaṭuan sangpi an kai in ralkap an ṭuanpi ti tlang theih si ko. Himi hi Chin mipi in an hmuh dan ah, Chin mipi in an ruah dan ah CNA pawl palai thup an si i, khatlamah NUG ṭuanpi si in, khatlamah ralkap kha Doctor Hmuh Thang le Henry Van Thio thlah thup in an ṭuanpi si ti hi an hmuh dan le an ruah dan si. Cumi cu si ka nganmi, kei in ka puh si lo. Curuang a si le CNA pawl thu ka sut ve ding. Tuisun ni i Chin mipi in an ruah dan le an hmuh dan ah CNF pawl hin ralkap cozah hi an ṭuan thuppi a si ti i an ruahnak le an hmuhnak hi CNF pawl hin kan ṭuanpit lo a si tiah fiangte in Chin mipi the an sim fiang ngam maw? An ṭuanpi lo a si le kan ṭuanpit lo, an ṭuanpit lo thu kha kan ṭuanpi lo tiah fiangte in sim ngam seh. Cumi an sim fiang ngam lo le an rel fiang ngam lo a si ahcun ka canganmi hi in dem hngetsak tinak si ding. Cucu ka thusuhnak si. Ka thusuhnak hi CNF pawl in a phi answer in pek ding ka hngak. A palinak ah No Than Kap le Khuang Lian Sum in Chin State khuapi Halkha hi Falam ah ṭhawn dingin tawlrel an tum tiah in ti. Hi thudik lo si. Himi thu ah minung tampi in ka inbox sungah ca in kuat thotho. In camsia i, in hring in in hro thotho i, ṭongkam si zet hmangin in deng rero. Si e, an thu si ko, ti thei ka nei lo. A nung Pathian bia kan si, zumtu kan si. Mi ka hua aw paoh tiin thil dik lo thuphan hi kan puh rero men ding si lo. An hmin si hai seh, min hua hai seh, tiin thuphan phan hi kan puh men ding si lo. Chin State khuapi Halkha ih Falam ih ṭhawn ṭulnak a um lo ih, cun Chin State ih district dang capital khuapi khalah ṭhawn ṭulnak um lo. Kan duh bikmi cu kan Chin miphun lungrual tein peng khat le peng khat, tlang khat le tlang khat ṭhanso tlang, lungrual te nom tlang hi kan duh bikmi si. Halkha ah capital um ko seh. Capital lo khal, phun sang tlawng khal um seh, sizung ṭha ṭha khal um seh, vanzam leng ṭumhmun ṭha khal um seh. Halkha a ṭhangso a si ahcun Falam pai hrang khalah ṭhansonak a si. Kan va sor ke kan nom phah ding. Falam ah vanzam leng ṭumhmun ṭha um seh, phun sang tlawng ṭha khal um seh. Sizung ṭha le cozah hmun poimawh dang ṭha ṭha khal um seh. Falam a nuam a si ahcun Halkha pai hrang khalah a ṭha, Tedim pai hrang khalah a ṭha. Cutivekin Tedim le Mindat, Paletwa, thlanglam Laitlang khalah ṭhansonak phunkim hmun poimawh um thluh seh. Kan zate in kan nuam tlang ding. Kan duh bikmi cu kan nuam tlang ding, kan lungawi tlang ding. Kan it tlang in kan bar tlang ding, kan puar tlang ding, kan lungawi tlang ding, kan ṭhangso tlang ding. Cucu kan duh bikmi si. Curuangah himi puangnak hi thudik lo a si ti hi ka sim fiang duh. Asinain thil pakhat thufiang rel dingmi ka nei. MP Doctor Pu Zalethang in dampi lai ah khan USA ihsin Canada ah in hung tlawng ṭheu ih a nupi fate pawl thawn an sungin voi thum maw voi li ha in hung tlawn. Mai nau le in ti cu in hung thleng ṭheu ih kan inn ah an hung riak ṭheu. Khami ah Doctor Pu Zalethang thaw in Chin State khuapi hi Tahan le Kalaymyo ah ret sehla Chinmi in kan ṭhanso phah ke, kan nom phah ding tiah kan rel. Tui Lairawn, Tamu le Kalaymyo kiangkap Lairawn ah khin ti le rawl, hanghnah hangrah le buh le ti le rawl dang khal a suak ṭha ih tlanlen khal a nuam ih khitawk ah khin Chin khuapi ret thei sehla ti le rawl, thlairah thlaihnah a suakmi khi man ol tein Laitlang ah kan phur thei ke ih kan Chin, Laitlang kan Chin miphun, kan Chin mi pawl, kan Chin mipi rethei tete khal in man ol tein an lei phah, an i phah thei ding. Cuih tlunah rel zo vekin Lairawn ah Tahan Kalaymyo ah khin a hmun khi a laili bik ih India ram ihsin Tamu ihsin lamzinpi a ra tlang ṭha ih cun Kawlram ihsin Chinram mi ihsin lawng ihsin thil hun phurh khal a olsam ih kan Kawlram ihsi khan thil a ra tlang ṭha, lamzinpi a ra tlang. Laitlang ihsi khan lamzinpi a rung tlang ṭha ih phir le sawm umnak si. Curuangah i le in ti le rawl a ṭhat bakah khitawk ah fimthiamnak phun sang tlawng maw, sizung ṭha ṭha maw ret sehla a kiangkap ih kan Chin mipi pawl in kan sor ding. Cuih tlunah kan Chin ram khi kan eng kau vivo ke, kan ti kau vivo ke, kan Chin miphun khal kan tam phah vivo ke ih tuisun ni ah khitawk ah Phairawn ah khin, Lairawn ah khin kan Chin miphun hi kan tam zet zo. Curuang hitawk hmun ih Chin khuapi kan ret thei a si ahcun Chin miphun hrang a ṭha ding tiah duhthusam cu kan rak rel tlang dah. Pu Zale kha CNF ih um la, a lu ah khan, CNF hotu pawl khan Doctor Pu Zalethang cu Laitlang hmanah sizung na ong duh lo ih Falam kha sizung na ong duh lo ih Tahan ah sizung na ong ih nan tumtahmi nan thinlung thu policy cu tui Lairawn, Tamu le Tahan, Kalaymyo le kiangkap Lairawn hmunrawn ah khin Falam mi a tam thei bik sek khawm awk ih MP neih thei ih Chin ram khuapi hi Tahan le Kalaymyo ih ret nan tummi a si lo maw tiah, cucu nan policy si ko lo maw tiah in rak ti tiah i sim leh nghe nghe. Kan thinlung put dan cu si ko. Si a zep ding um lo. Politics hi a hmunmi ti le a hngetmi ti um thei lo. Politics hi ahcun tuisun in na ral kha thaisun ah na rualpi si thei. Tuisun in na rualpi kha thaisun ah na ral a si thei. Mi in thil ṭha lo hman an tuah ngam ahcun kan Chin miphun le kan Chin ram a kauh vivo ih kan Chin miphun ih ṭhatnak ding le dinsuahnak ding a si ahcun lamzin a um thei a si ahcun ziang a so? Tahan ih Chin khuapi kan ret ngam lonak ding um lem. Lamzin a um thei ih politics herkual aw vivo ah keimah ih san sungah cun um thei lo ding. Ka fate san khalah um thei lo men thei. Ka tutu le sin kum 40, kum 50 hnu talah politics herkual aw vivo ah lamzin tla a um thei a si ahcun kan Chin ram a kauh vivo ih kan Chin miphun a karhzai vivo ih Chin miphun in ti le rawl, i le in, fimthiamnak le harhdamnak lam ih kan khuapi ih kan hmun ih kan nomnak le kan ṭhansonak ding a si ahcun ziang so kan ṭhawn ngam lonak ding um ti hi tuihsun ah ka dinnak si ko. Cucu Chin mipi in theihpit dingah ka duh. Asinain cumi si lo ih Halkha khuapi Falam ah ṭhawn ding maw, Chin State District Capital dang ih ṭhawn ding maw, khami kha tumnak um lo. Kan ruat dah lo, a ṭul khal ṭul lo. Kan ṭhawn thei ciang si ahcun Tahan le Kalaymyo kan hnuk thla ding. Cu ka policy si. Cu kan rel ko. Cun thil pakhat te ah kan dung lai ah khan tuinai te ah rualpi pawl in ca in rak kuat ruri, thil in rak kuat ih ngai poimawh tuk ding ahcun ka ruat lem lo nain, ziangmaw cin vun rel fiang lo cun mipi le rualpi in nan thinlung sungah thusuhnak tla a lo helh kham pang kei ih curuangah vun rel fiang a ṭul ve in ka thei ih Duhtin Kheng thah thu ah khan Puite in Khuang Lian Sum in thuphan a per tiah a lo ti, tiah in sim ih Puite hi ram le miphun hrang ih hna ka rak ṭuanpi mi a si ih ka upat zet, ka zah zet, duhdaw zet khal kan si. Duhtin Kheng thahnak ah khan Puite kha a um lo ih, um lo nana cu a theih khal a thei lo ih, a hmuh khal a hmu lo ih, um si lo, thei si lo, hmu si lo ih, ka thuphan per le ka thungai rel ziang ti hna, aw, Puite in a theih ding ka ti, ka mang a bang zet ih. Minung kan si ih, si e. Amah cu ka zah zet. Puite khal cun hmu si lo, thei si lo, um si lo ih, cumi a rel theinak cu an pu le pawl cutin ṭong aw, khatin ti aw ti ih, amah forhfialtu le ṭongtertu pawl ih thu kha Puite khal mi ṭha zet, thuawi zet a si vekin, an pu le pawl fial dandan khan lungawi zet le rinum zet, ṭhahnem ngai zet khan a ṭong a si tiah ruahsak mai sehla ṭha dingin ka thei. Cu lo cu um si lo, thei si lo, hmu si lo cu, ziatin a theih ti ngaihnak ka thei lo. Cu ka leh thei dang tawk si mai seh. Cun cumi lo ah Puite in CNA ralkap pawl kha Kachin ram si kan tlun ah Naga ram ah kan tang ih khami ah Assam Rifle hnenah a surrender aw tiah a lo ti, tiah in sim lala ih. Himi thu hi cu si e, thukhirhkhan le thuthuk deuh a si ih Puite hin a famkim in a thei ngah lo a si ding ka zum ih, cun amah Puite lawng si lo himi cu thukhirhkhan le thuthuk, thuruhro a si tikah kanmah CNF party lam kan hotu lu le ban pawl le kan ralkap CNA upa pawl hmanh in a tam sawn theih lomi thil a si tikah Puite in a surrender aw ti a lo ti in ti khal kha siah theih ngah lo ruangah a si tiin ka zum ih, vun rel fiang deuh a ṭul dingin ka thei ih, a ngaitu mipi in nan thinlung ah ka lau kuk pang kei ih, thu fiang deuh kan theih dingah a ṭha in ka thei ih, si e, thu hi kan vun rel ding tikah a ngaitu mipi in kan fiang theinak dingah a cemnak zet lawngin kan rel thei lo ih, a fiang thei lo ih, a bul le a hram A le B kan rel fiang thei lo hmanah ziangmaw cin a ngaitu mipi theih fiang theinak dingah vun rel famkim a ṭulnak lai um ṭheu. Si e, CNA pawl kha Kachin ram ah ṭhen in kan la ih ralkap pawl kha kan ṭheh sin kan ram panin kan ra tlung. A tawi zong, a tawi thei bik in kan rel kei ih, lamzin ah Kawlram pumpi khi kan ke in kan ra feh suak thluh ih, lamzin ah tihal rilrawn kan tuar ih, ral in in dawi in hual ih, asinain Pathian in in zaangfah ih, in hruai in kil ih, dam tein India ramri Naga ram khi kan ra thleng. Kan ra thleng ih, Naga ram ih kan ra thlennak kha Naga tapung, NSCN, National Socialist Council of Nagaland timi khatlam party headquarter ah kan ra thleng an hnenah, an GHQ ah, General Headquarter ah. Khanah khan kan President Pu No Than Kap le kan Vice President Pu Sang Hlun, mual in liamsan zotu le kan General Secretary Pu Val Thang te pathum khan in ra hmuak. An pathum khan in ra hmuak ih kan pu le pawl in thu in simmi cu kannih CNA ralkap pawl kha India rampi feh tlang ih India ram sung ihsi hruai luh thluh ih kan hmun le kan ram ih hruai suak thluh dingin India cozahpi le intelligence pawl rak dawr ih rak bia fel thluh ih, hma rak la ih cumi thluh hnuah a fel tikah kan lo hruai lut thluh ding, kan lo la thluh ding ti khan thu in sim ta. Kan pu le pawl in in ra hmuah ni le thla khal ka nei thluh lai. A ni le thla kum pawl khal a si nain, ka rel duh lo mai ka ti. Thil hi mi ni le thla hmang in vuak let awk hi kan hmang ṭheu i. Khati khan kan pu khan khati vekin in ra sim i, in tlunsan. Ka neih cu kan nung tang. Kan pu le in hruai ding, India ram sung paltlang in hruai ding, in hruai thluh ding hngakin kan nung tang. Malte in kan thu hun peng deuh ta sehla. Nagaland, Naga tapung pawl i thu khi. Nagaland ah khin revolution dothlennak tuah pawl pahnih an um i, an hmin cu a bang aw. NSCN, National Socialist Council of Nagaland ti a si i, asinain hmin bang aw sisi in an hruaitu kha an dang. Muivah Party timi le Khaplang Party timi in an um. Anmah le anmah khal khi an do aw ringring, an kap aw ring, an that aw ringring i, khimi karlak ah India cozah khin an karlak khan politics khi play kual ciamco ṭheu. Khatlam ceasefire a tuah pit a si le khatlam kha do ciamco i, a hrem ciamco i. Cun khatlam ceasefire a tuah pit si le khatlam kha do ciamco, hrem ciamco. Kannih kan va thlennak kha kan thlen lai ah khan Khaplang Party headquarter ah kan va thleng i, khami laifang ah khan India cozah le Muivah Party kha ceasefire an rak tuah laifang a si. India cozah khan Khaplang kha a do ciamco, a hrem ciamco laifang a si ti lo rawl loin, khami ah kannih khal kha ei le in nei lawn, i ding le bar ding nei mumal lawn, ni rei zet tihal rilrawng le kan va tang ve. Awle, kan thu kan lut ding. Khati khan Khaplang Party headquarter i si kha cun kan pu le pawl, Pu No Than Kap le Pu Sang Hlun le Pu Val Thang kha cun in tlunpi ti. Kan rung tang, rilrawng tihal in kan rung tang i, ni le caan a rung rei vivo. Laksuah i laksuah ti in nei thei lo. Cutikah a hiti cun thil a fel lo ding. A thi hman kan thi thluh thei. Curuangah kua kan vir i, lamzin sau awng dan kan ngaihtuah a ṭul. India ram Arunachal Pradesh Tirap District khonsa ah va lut in India ram i ṭhohhlanzi intelligence pawl va biak i, anmah zaangfah bomnak va dil i, anmah i ram sung i in hruai i, kan hmun le kan ram sung i, in hruai thleng dingin bomnak va dil kan a poimawh a si hi tiah thinlung ah ruahnak ka nei. Khami te ciah kha ziang ruangah cutin na va dil thei mai, ziang ruangah intelligence pawl na va tong thei tum mai tiah mipi in thusuhnak in nei ding. Himi te hi kan party hotu lu le pat pawl khalin a thei lo an tampitmi a si ruangah thuthuk thukhan ka tinak a si. CNF party cu 1988 March ni 20 ni ah CNF party hi a ding suak i, tui 1988 December ni 20 ti kha cu ralkap in miphun le ram hrang i thisen in i thutiamnak kan lak hmaisa bik ni a si sawn. Awle kha cu thuhran ka sel. CNF party a rak dintu Pu Ṭial Khar le khan an rak din hlan ihsin India cozah kha bomnak kha an rak dil cia thluh. In bom kan ṭul, in hum kan ṭul, in ṭanpit kan ṭul i lehhnu thleng kan Chin ram in zalennak, miphun damnak le ram damnak kan hmuh theinak ding nanmah India in in norpit kan ṭul, sumpai siseh, thu le hla in seh, umnak ziangtin kim a ṭulmi pawl kha in bom a ṭul tiah an rak dil. Cutikah India khan a rak bommi CNF party si. Home Ministry in ziangtin kim a rak bom i a rak humhim i ti le rawl in siseh, sum le pai in siseh, khanglai rupees ting ziangmawzat a rak bawm. A phunphun in a rak bawm kan pu le pawl kha. Khavial in kan duh tawk hrih ke, India in bom dan cu kan luh thuk tuk cun ṭha lo ding i kan thu ah kan kir sal ding. Khati khan Nagaland Khaplang Party headquarter i si cun India dawr dingin ṭhohhlanzi intelligence pawl ṭanpitnak, bomnak dil i va dawr dingin kan luh a ṭul tiah ruahnak kan nei, kan va lut. Kan va lut i border ah Assam Rifle pawl in in rak kai. Assam Rifle pawl in rak kai i, in kai hlah uh, kannih cu CNA kan si i harsatnak kan tong, mangbangnak kan tong. Curuangah kannih cu India cozah i bommi le hlan i si a rak bommi le a rak bom romi tu kha bom kan ṭul i nan ṭanpit kan ṭul i tuihnu lam kha in bom ro ṭulmi kan si. Tuisun ni khalah in bomnak, India bomnak dil ding i intelligence pawl hmu ding i ra kan si. Curuang in kai hlah uh tiah kan dil. Assam Rifle pawl cun kannih cu ralkap kan si i kan lo hmuh cun kan lo kaih ṭul. Kan kut i si a lenglam i intelligence pawl thawn nan dawr awk le hnu i nan feh dan ding cu kan lo thei nawn lo, tiah kan lo kaih ṭul si tiah in ti, in kai. Cumi hnuah Assam Rifle pawl in kaih hnuah intelligence pawl in la. MI in in la i MI in ni hnih sung thu in sut. Ṭha tein kan sim. Tuisun ni ah nan bawm kan ṭul. Tui hlan ihsin India Home Ministry in CNA party cu in rak bawm ro zomi kan si i tuisun ni ah in bawm kan ṭul. Hi nanmai ram sung feh tlangin kan hmun le kan ram ah in kuat uh, cumi lo dil ding ra kan si, tiah ṭha tein kan sim. Ni hnih sung thu phunphun in sut, kan thei tawkin kan sim, kan policy khal. Ni hnih sung in suh hnu ah, cumi hnu ah India ram intelligence tum bik le sang bik RAW an ti, RAW, Research Analysis Wing an ti. Khami pawl khan in ra kawm i in ra tong i ni li thu in sut le khami pawl khan anih cu intelligence sang bik an si tikah foreign policy thawn, anmah an ram sung policy thawn, kanmah party pawl le anmah karlak ziangtin kim kha, thehfam kim kha an duh tuk. In sut ciamco i MI pawl i in suh i kan sim dan vek ciah in kan sim ve. An thei tuk. Cutik ni cu thla, cutik kum ihsin CNA party India hi Home Ministry in bawmmi le rak tuamhlawmmi nan si. In sim kan thei, an thei thluh. Cumi hnuah SB an ti, Special Branch, anmah ram sung intelligence pawl, central pawl in in ra tong le ani pawl khal fiang tein kan sim. Bawm kan ṭul, nan bawmnak lo dil in kan ra si, tiah kan sim. Si, thil hi zep a ṭha lo i MI pawl in in simmi cu ziang ha ti le, khuitawk ah nan um ti kan lo thei thluh, minung ziangzat nan si, khuitawk in nan ra, ziangvek dinhmun ah nan ding ti kha kan lo thei thluh. Tui hlan ihsi CNF party cu India in ziangtluk in a lo bawm, Home Ministry in ziangvekin a lo tuamhlawm, ziangziang a lo pe ti kha kan thei thluh. Tuisun khalah nan party, nan pu le pawl ziangvek an khuasa ti khal kan thei thluh, ziangvek an um, khui an um ti kha kan lo thei thluh. Tuisun khalah bawm nan ṭul zia kan lo thei. Nanmah la suak dingin hi Nagaland ihsin nanmah hi India ram feh tlang i, pal tlang i, nan hmun le nan ram i lo kuat i, lo la suak dingin hi North East tang i intelligence pawl thawn hnaṭuan tlang ding nan pu le minung a pakhat an retmi a um i, cupa cu a thinsia tuk. Hna kan ṭuan tlang thei lo, thu kan rel tlang thei lo. Curuangah tuisun ni tiang nan tannak si, tiah in ti. Tu kha amah cu dam lai. A hmin cu rel tengteng aw tiin nor a si lem lo ahcun, ka rel duh lem lo ka si. Cun cumi hnuah, amai hnuah kan ralbawi pakhat, ralbawi tum zet pakhat, kanmah la suaktu dingah North Eastern intelligence pawl thawi hnaṭuan tlang ding le dawrtu dingah an thleng an ret. Anih khal kha a let awk lo maw si ding duh vekin kan zum vekin thil a nor cak lo i, ka ṭong sual si le in rak ngaithiam hai seh uhla. Duh vekin an let awk lo maw, thil an nor cak lo maw, an ṭuan cak lo maw, in la suak thei lo. I cutikah kannih kha khati kan va luh in intelligence pawl kan va ton tikah kan ti cu thil mawi a si lo i, kanmai va luh ruang le bawmnak kan va dil i ṭanpitnak kan va dil ruangah MI pawl in zip ṭip khatin kan rualpi pawl, kan tantami pawl ei dingah border ah fangfai le ei le in dang an va thlak ti thu kha in sim. I cui hlei ah MI pawl kan biaknak le RAW siseh, SB pawl kan biaknak siseh, khami i kua kan va sah ongnak le kua kan va virh ongnak i ruangin ti sehla a mawi lo si lo ka si. Minung ziangmazat kha kan CNA ralkap kha ihsin a sangsang tein phurh tlun i lak luh an si. I kan pu le pawl i rak tawlrel cianak thaw in theitawk an rak suah ve ko nain rampi pakhat pal tlang i, feh tlang i, tapung rual thiar suak kha thil ol ai si lo nain khami ihsin Pathian lamhruainak in theitawk in kan hmalaknak kha kua kan va kheuh suak i lam kan va sat ong ve ti kha kan theih tlang dingah ka rel duhmi cu si. Khang kha Puite le cun an vun thei ban lo i thuthuk, thukirkawm, thukhirh khan a si i cumi an theih ban lo ruangah Assam Rifle hnenah a surrender aw ti in ti khal kha theih lonak ruangah an ti tla si ke, ngaimawh dingah cun ka ruat cuang lem lo. I kannih khal cumi hnuah intelligence pawl kut ah seh, MI pawl kut ah seh, a thla tel in in ret i, thla ziangmazat cutin in kuat mai ve lo i. Cumi hnuah Arunachal Pradesh ihsi khin Assam state pi khi feh tlang in zan ah intelligence pawl in thupten in phur i MI pawl in North Eastern i MI hmun poimawh bik Manipur, Imphal kiang Leimakhong ah khin an ralbawi tum bik thawn, intelligence an ralbawi tum bik thawn in tong a ter. Cumi tikah kan miphun le ram hrangah zalennak kan sual, Indian in ṭanpi rero zo, tu khalah in ṭanpi kan ṭul, in ṭanpi le hnu khalah in ṭanpi kan ṭul, cumi lo dil ding ra kan si, tiah ṭha tein kan sim ih, anih khan in lungawi tein kan hmun le kan ram ah in thlah zalen. Cuti vek cu thil umdan a si. Ka thu ka thlah liam ding. Duhdawtmi Chin miphun le Chin ram, Pathian in in kaihruai vivo hram seh. Kan Chin miphun dam seh, kan Chin ram dam seh. Peng khat le peng khat, tlang khat le tlang khat, tuisun ni ah duhdaw tein thinlung thar, ngaihtuahnak thar thawn feh tlang dingah ka sawm a duh. A liam cia tikcu caan ah peng khat le peng khat, tlang khat le tlang khat hmuh thiam awk lonak maw, le le ha rak celawknak pang maw, thuṭha rak cuh aw in le thurim thaw thumawi rak cuh aw in kan rak um ih, thusia le thurim sia le thumawi lo, thuṭha lo cu an in co seh tiah kan rak hnon aw in kan rak sehsal ṭheu. Ni in liampit thlang sehla, tilian in fen thlang sehla, mepi in kangral thluh sang seh khavek thu kha. Tuisun ni ihsin kan Chin miphun ṭhangthar thinlung ah pakhat le pakhat, peng khat le peng khat, tlang khat le tlang khat, duhdaw awknak thar, lainat awknak thar kan lakah ni mawi hung suak thlang sehla, pangpar mawi kan karlak in duhdaw awknak pangpar mawi hung kho thlang seh. Lungrual tein unau kan si. Tedim pa e, Falam pa e, Halkha pa e, Mindat pa e, ti aw rero ding kan si lo. Thisen khat kan si. Le le ha khal a cel pang thei. Kan duh lo zawng um a si le, a ṭha thei bik in kan ruat tlang khawm ding, kan ram a tlang khawm ding. Kan Chin miphun damnak ding le kan Chin ram damnak dingah lungrual tein lungrualnak thingpum luang khat zawn tlang in hri pakhat kan puk tlang thlang kei uh ti ka sawm a duh. Kan Chin miphun le ram Pathian in in kilkhawi vivo sehla, in kilhim vivo sehla, thluasuahnak in pe vivo hram seh. Ka lungawi.